Konsellu Ministru fó ona orientasaun ba Ministru Transportes no Komunikasaun atu revee dekretu-lei kona-ba taxa administrativa foun. Governu liuhusi Konsellu Ministru iha sesta ne'e fó ona orientasaun ba Ministru Transportes no Komunikasaun Miguel Marques Gonçalves Manitelu atu revee fali kritéria no valór taxa administrativa nian ne'ebé hakerek ona iha dekretu-lei númeru 17/2026. Desizaun ne'e foti hodi rona preokupasaun husi públiku no entidade oioin ne'ebé kestiona kona-ba aumentu taxa ne'ebé fó todan demais ba povu nia moris. Ohin Konsellu Ministru fó ona, ko'alia ona ida-ne'e, i depois entrega ba Ministru Transporte i Telekomunikasaun para haree, refleta buat sira-ne'e hotu, Konsellu Ministru mai fali. Maka hato'o ninia progresu ho masukan-masukan sira ne'ebé ke mai husi populasaun. Dekretu-lei ne'ebé foin aplika husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre iha loron 10 fulan Juñu ne'e, ne'ebé regula kona-ba taxa foun ne'e, hamosu diskusaun públiku tanba folin ba inspesaun, renovasaun karta kondusaun, multa no sapa matríkula sa'e triplu kompara ho dekretu-lei anteriór. Implementasaun dekretu-lei foun ne'e, aleinde hetan krítika husi públiku, deputadu bankada governu rasik, no mós Prezidente Repúblika, ne'ebé promulga dekretu-lei ne'e referida. Maibé husi parte DNTT klarifika ona katak dekretu-lei foun ne'e la'ós atu fó presaun ba públiku, maibé atu hadi'a servisu no fasilita motorista sira. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.